Syalom ma hubanta haganupan wanita GKPS Padang Bulan. Sonai homa ganup hasomanami na mandihuti acara on ija pe nasiam marianan. PA-ta sadari on ibobanhon Inang Penginjil Wanita Narsinta boru Manik dengan tema Allah menyediakan makanan bagi umat-Nya. Sebelum PA kita mulai, mari kita bersaat teduh sejenak. Amin. Sai puji ma Tuhanta tongon, na marmuduhon goluhta on. Dodingkon ma goran-Ni tongtong, na manobus hita pardousa on. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 403 ayat 1 pakon ayat 3. Halani ai sai jalo ma in pakopkop ni Tuhan Jesus in. Ulang parsoya-soya be in haluahon na binoban-Ni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Halani ai sai jalo ma in pakopkop ni Tuhan Jesus in. Ulang parsoya-soya be haluahon na binoban-Ni. Amin, haleluya. Sai puji Tuhan Naibatanta na sangap in. Kita bersatu di dalam doa. Segala puji dan syukur kami ucapkan ke hadirat-Mu, ya Tuhan, atas segala berkat dan karunia Tuhan, karena Engkau telah memberikan waktu kepada kami sehingga kami dapat mengikuti PA kami, Wanita Jemaat GKPS Padang Bulan, pada hari ini. Kami bersyukur, ya Allah, untuk semua wanita yang bisa mengikuti PA ini secara live streaming, ya Allah. Bapa di dalam sorga, kami juga bersyukur karena Tuhan masih memberikan kesehatan kepada kami pada hari ini. Kami juga bersyukur buat pekerjaan kami. Kami juga bersyukur buat semua berkat Tuhan yang Tuhan telah berikan kepada kami. Pada saat ini, ya Allah, kami mohon ampun ke hadapan-Mu untuk segala dosa dan pelanggaran kami, atas segala dosa kami, ya Tuhan, yang kami perbuat. Kiranya Tuhan yang mengampuni dan menguduskan kami. Bapa di dalam sorga, pada saat ini kami mau berdoa untuk ibadah PA kami ini. Kiranya Tuhan yang memberkati hingga akhirnya nanti. Dan kami juga berdoa untuk wanita dan seluruh jemaat yang mengikuti PA ini, supaya Tuhan yang memberkati sehingga kami boleh beroleh firman yang kami dapatkan melalui PA ini, dan jiwa kami boleh disegarkan kembali melalui firman Tuhan yang kami dengar dan melalui pujian yang kami persembahkan. Bapa di dalam sorga, kami juga berdoa untuk Inang PW Narsinta Manik yang akan memimpin kami di dalam mempelajari firman-Mu. Biarlah Engkau yang memberkati inang ini, memberkati seluruh persiapan inang ini, sehingga Tuhan, kami boleh beroleh firman yang hidup yang boleh kami terapkan dalam hidup kami. Tuhan, kami berdoa, biarlah Tuhan Engkau yang memberkati ibadah kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang dan mengucap syukur. Amin. Allah itu baik. Allah menyediakan segala kebutuhan kita. Patutlah kita puji Dia dan jangan pernah melupakan segala kebaikan Tuhan. Kita angkat pujian kita, Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Setelah lagu ini, ambilan dibawakan oleh Inang PW Narsinta Manik. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya, Yesusku luar biasa. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Kita nyanyikan lagu ini sekali lagi. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya, Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan Yesus, bani ganupan holong ronsi idop ni uhur-Mu, na torus manorus mansarihon goluh nami, baik goluh ni pardagingon, baik goluh ni partonduyon, bahkan kebutuhan jasmani rohani nami, lang ongga ilupahon Ham. Patut do tongon Tuhan isyukuri hanami anugerah dan berkat Tuhan na luar biasa. Tarlobih bani panorang bot ni ari on, boi ope hanami tongtong inang, mangadongkon PA Wanita sahali ibagas saminggu. Ai ma na laho marlajar hanami tongtong humbani firman-Mu, semakin boi hanami memahami, mangartihon ronsi menerjemahkon firman Tuhan ibagas goluh nami sehari-hari, tarlobih sanggah idompakkon hanami berbagai-bagai kendala pakon kesulitan bani goluh on Tuhan. Kami aminkan semuanya, bahwa segala sesuatu Tuhan persiapkan, Tuhan sediakan, tidak pernah Tuhan biarkan. Atap aha pe na masa in Bapa, haganupan manumpak hubani hadearon. Tarlobih bani hata-Mu na sihol ijalo hanami, marpasu-pasu Ham Tuhan, ase semakin hari semakin bertumbuh hanami on ibagas haporsayaon na sintong i lobe-lobe-Mu, sonai homa age i lobe-lobe ni hasoman nami jolma. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Ambilan banta bani panorang bot ni ari on tarsurat bani 1 Musa, 2 Musa, Keluaran atap pe 2 Musa 16, 2 Musa bindu 16, ipungkah humbani ayat 32 das hubani 35. 2 Musa bindu 16 ipungkah humbani ayat 32 das hubani ayat 35. Sonon ma tarsurat ijai. Dob ai nini si Musa ma, on do hata na tinonahkon ni Jahowa, goki hanima ma satumba hunjai sisimpanon bani ginompar nima, ase ididah sidea ruti na hupapangankon bannima i halimisan, sanggah na hupaluar in hanima hun tanoh Masir. Jadi nini si Musa ma dompak si Aron, buat ma sada tapongan, nahkon ma hujai manna gok satumba, anjaha pajongjong ma ai hu lobei ni Jahowa, sisimpanon hubani ginompar nasiam. Songon na tinonahkon ni Jahowa hubani si Musa, ipajongjong si Aron ma ai i lobei ni poti parpadanan ai, bahen pardingatan. 40 tahun do dokahni ipangan halak Israel manna ai. Paima das sidea hu tanoh siiankonon ni sidea ai. Sai manna ai do ipangan sidea, paima das sidea hu parbalokan ni tanoh Kanaan. Tibar jai ma dasni, horas ma hubanta haganupan inang bani bot ni ari on. Shalom. Teks ni ambilanta on ipaingat use hita bani parluar ni bangsa Israel hun tanoh Masir, sanggah i pardalanan sidea, sanggah i pardalanan sidea, bahat salian sasintong ni tantangan na roh hun darat ni diri ni sidea, tarlobih ma ai soal na melupahon kebiasaan hasomalan ni sidea sanggah i tanoh Masir. Ternyata age pe sidea domma ipaluar Naibata hun tanoh parjabolonan, tetapi ketika mereka menghadapi berbagai hal, permasalahan sipanganon, permasalahan air, permasalahan ni kebiasaan hidup, mereka selalu melihat lagi keadaannya hu pudi. Ibandingkon sidea goluh ni sidea dob konsi luar hun tanoh Masir, pakon sanggah i tanoh Masir ope sidea. Nah, teks ni ambilanta on, on ma jawaban ni Naibata hubani bangsa Israel melalui si Musa, ketika bangsa Israel bersungut-sungut. Nah, anggo ididah hita, sungut-sungut ini sangat dekat dengan kehidupan manusia. Lang songon na ibagas uhur pardalanan ni goluhta, kita bersungut-sungut, marungut-ungut. Lang songon na ibagas uhurta hasomanta, kita jatuh kepada sungut-sungut. Lang songon na ibagas uhurta, misalni keadaan ni rumah tanggata, kita jatuh kepada sungut-sungut. Nah, bani na marsungut-sungut sidea bangsa Israel ai, ihatahon do hubani sidea, bahat salian na terjadi bani goluh ni sidea sasintongni na dob ibaen Naibata. Tapi pori sonai pe, gampang do sidea melupahon apa yang sudah Tuhan perbuat selama ini kepada mereka. Kenapa bisa begitu? Sasintongni lang pitah persoalan soal lohean. Tapi itu manandahon ise do sasintongni bangsa Israel ai. Kita kenal sidea ai ma bangsa Israel na hengkeng maruhur. Tene, na hengkeng maruhur. Ilanjutkon ma use holi ai parungut-unguton ni sidea ai das hu Meriba. Masa pakon Meriba haganupan terjadi peristiwa berantai ai. Halani ai do nini ijai ase ulang lupa sidea bani aha na dob ongga ibahen Naibata bani goluh ni sidea. Kemudian Musa mangkatahon hubani sidea, iparentahkon, ayat 32, dob ai nini si Musa ma, on do hata na tinonahkon ni Jahowa, goki hanima ma satumba hunjai sisimpanon bani ginompar nima, ase ididah sidea ruti na hupapangankon bannima i halimisan, sanggah hupaluar in hanima hun tanoh Masir. Jadi isuruh do sidea mangumpulhon sasatumba, tetapi itu untuk disimpan, ase sonaha magira ai gabe paringatan hubani ginompar ni sidea, na lang dihut be mangahapkon pakon manaksihon pambahenan ni Naibata sanggah na mangan manna ai sidea i halimisan, maka ai ma holi isimpan, bahkan salah sada isi ni poti parpadanan sasintongni itu adalah manna. Nah, jadi nini si Musa ma dompak si Aron, buat ma sada tapongan, nahkon ma hujai manna gok satumba, anjaha pajongjong ma ai i lobei ni Jahowa, sisimpanon hubani ginompar nasiam. Kan? Sebagai bukti tanda kasih ni Naibata, bahasa Naibata sasintongni ketika manusia itu bersungut-sungut, marungut-ungut pasal na marpardomuan bani kebutuhan ni pardagingonni, sasintongni ai pe ipasirsir Naibata do bani sidea. Makani ihatahon ijai, nini nongkan bani ayat 33 pakon ayat 34, songon na tinonahkon ni Jahowa hubani si Musa. Jadi ini adalah pesan dari Allah, apa yang harus dilakukan oleh si Musa nongkan ai. Maka itindaklanjuti si Musa ma ai ibagas pargoluhan na iparentahkon hubani bangsa Israel melalui si Aron. Iparentahkon ma aha do sibahenon ni sidea na laho tanda pardingatan nongkan ai. Halani memang ibagas pardalanan ni bangsa Israel, mereka sering sekali menyalahkan Musa pakon Naibata. Nah, podas do sidea lupa bani habujuron, bani pangurupion, pakon bani halongangan na dob gati ibahen Naibata bani sidea. Hape anggo marosuh Naibata, i Masir pe boi do sidea ibunuh sasintongni. Tene, boi do ibunuh atap ipamate sidea. Tapi mase ma pala maningon i halimisan gatni. Tingki i Masir morong-orong sidea, doruh-doruh sidea halani parjabolonan. Dob konsi ipaluah, ipakaluar hun parjabolonan Masir, hape ihatahon sidea use bani 2 Musa 2 ayat 23 ai, isobut ijai, rahanan ma hanami mate i tanoh Masir. Seharusni namin sidea bersyukur atas kebaikan ni Naibata bani sidea. Halani aha? Laho paluarhon sidea pe hun tanoh Masir, bertarung, saya pakai istilah bertarung, bertarung do Naibata secara habis-habisan i lobei ni Raja Parao sampe 10 tulah ibahen, baru pe iizinhon Parao sidea luar hun tanoh Masir. Nah, nini ijai satumba, sagomer, 2,3 liter ma ai anggo ibaen, iliterhon ia, anjaha ipajongjong ma i lobei ni poti parpadanan. Tujuanni ai ma mangingat, mengenang, bahkan memberi pelajaran kepada ginompar ni Israel, bahasa ruti na binere ni Naibata i halimisan ai, igoran sidea do manna. Bentukni domma jelas iboto hita songon batu ni hatumbar. Songon batu ni hatumbar na binere ni Naibata. Lopak rupani, rasa kue madu, janah nini lamanya bangsa Israel mangankon ai, ai ma sampe das hu parbalokan ni tanoh Kanaan. Ayat 35. Hita haganupan, hahengkengon ni bangsa Israel ai ma salah satu urah manlupahon pambahenan ni Tuhan. Barangkali anggo ipadomu hita on bani pargoluhanta sonari on, hahengkengon ni jolma ai ma urah manlupahon pambahenan ni hasoman na madear. Bayangkon hita ge, bahat do salian na ibaen hasoman na madear hubanta, tetapi ketika ada satu kesalahan humbani hasomanta, humbani keluarganta, mintor ai do na idingat hita. Terakhir, ya memang jauh dari pardamaian, halani aha yang kita ingat adalah kesalahan tadi. Jadi hengkeng use uhurta untuk mangidah i balik ni kesalahan itu ada berapa banyak sebenarnya yang harus kita hitung, kebaikan-kebaikan na dob ibaen hasoman hubanta. Nah, ai do sasintongni age ibagas goluhta on, inang haganupan, porlu do irenung-renungkon hita. Ketika kita merasa perjalanan hidup kita ini tidak selamanya seperti yang kita cita-citakan, yang kita impikan, ada kalanya berjalan mulus, tetapi ada kalanya juga kita berhenti, bahkan mungkin lelah, bahkan mungkin hampir-hampir berputus asa. Tapi ketika kita kembali mengenang semua seluruh perbuatan Allah yang baik, yang sudah menghantarkan hari-hari kita, tontu lang mintor halani na lang songon na ibagas uhurta ai na ijalohon hita, mintor ai dalanta marungut-ungut i lobei-lobei ni Naibata. Jadi sasintongni na sihol sobuton bani teks ni ambilanta on adalah pengajaran imanta hubani niombah ataupun kepada generasi berikut kita sangat diperlukan. Anjaha tugas na penting do ai hubanta selaku orang tua, bahkan selaku ompung hubani pahompuni, bahkan bani ganup panorang nini ijai kita harus tetap memberikan pembelajaran. Sanggah modom, sanggah laho modom, sanggah baru puho, sanggah i pardalanan, pakon sanggah hundul-hundul nini haganupan, ternyata hari-hari kita harus tetap mengingatkan kembali aha do na dob ibaen Tuhan ibagas goluhta on hubani pardalanan ni goluhta. Itu rupanya hal yang paling mendasar yang harus kita ajarkan kepada generasi hubani anak, hubani pahompunta haganupan. Ase marhiteihon ni ai lambin bagas homa itanda sidea, janah ihaporsayai sidea, Naibata paridop ni uhur janah setia do Naibata bani janjini. Allah kita itu adalah Allah yang setia, dan Dia adalah Allah yang senantiasa menepati janji-Nya. Dia tidak pernah lalai, Dia tidak pernah ingkar janji humbani haganupan na dob ijanjihonni. Maka inang, malas uhurta anggo bani topikta satorap on sasintongni ihatahon do ijai, Allah menyediakan makanan bagi umat-Nya. Allah menyediakan makanan bagi umat-Nya. Salah satu persoalan yang paling mendasar juga age bani hita bani panorang sonari on ai ma, anggo loheian maboltok, anggo lang adong be sipanganon, itu mungkin menjadi persoalan juga bagi kita. Tetapi kita yakini bahwa Allah tidak pernah tidak menyediakan makanan bani umat-Ni. Tujuanni sasintongni ai ma supaya kaum perempuan mengetahui bahwa Allah tidak pernah membiarkan umat-Nya kelaparan dan menyediakan makanan bagi umat-Nya. On ma na ihaporsayai hita. Tene, inang haganupan, bahkan nini ijai bahasa sedangkan burung-burung di udara tidak menuai, tidak mengumpulkan, tidak memanen, sasintongni ipasirsir Naibata do sipanganonni. Apalagi ma hita tinompani na sangat-sangat mulia salian. Jadi bani buku Padan na Baru sasintongni anggo ipadobu pakon hata manna ai, isobut do ai gabe tanda humbani Jesus Kristus na gabe ruti hagoluhan na hun surga. Ruti na sintong. Johannes 6 ayat 32 pakon Pangungkapon 2 ayat 17. Kristus isobutni do, Ahu do ruti na manggoluh, na mambere hagoluhan na manongtong. Tene, na manongtong. Jadi hita haganupan inang, Jesus mambere dirini bahen hagoluhan ni dunia on, bani hayu parsilang ia mate, ase barang ise na manjalo anjaha porsaya bani, jaloonni ma hagoluhan na sadokah ni dokahni, hagoluhan na manongtong. Halani ai ma ase lang pala haru uhurta pasal sipanganon ari-ari. Gari hagoluhan na manongtong sudah dia persiapkan. Apalagi ma pargoluhan siganup ari na porlu ibagas goluhta on, tapi tongkin salpu do ai. Na laho salpu do ai. Tapi na porlu iakini hita markuasa do Naibata laho mansarihon, laho mambere haganupan kebutuhan ni goluhta sehari-hari. Amen. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, dear ni in tongon Bapa, pamberemu hubannami, bani panorangni, sungkup do tongtong ibaen Ham, atap aha pe Tuhan na iporluhon na ibutuhkon hanami ibagas goluh on. Tongon Tuhan gok do pergumulan hidup nami, gok do paruntolon nami, tetapi ibalik ni haganupan ai, iakini janah ihaporsayai hanami, domma ipasirsir Ham haganupan jawaban, balos humbani setiap pergumulan nami in. Bahkan Tuhan, teks nami bani bot ni ari on membuktihan bahwa Tuhan setia torus-manorus bani na laho mansarihon pakon mangondoskon haganup na porlu ibagas goluh nami. Tarpuji ma Ham Tuhan, marhite haganupan pambahenanmu. Tarlobih bani panorang bot ni ari on, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami inang on, ase lambin beriman hanami Bapa. Pori pe gati iperhadapkon bannami, songon na suhar sipata pangahap nami. Tapi bukan berarti Allah meninggalkan kami, tapi sebaliknya, Tuhan tetap memperlihatkan kesetiaan na torus-manorus laho mambahen sidearan pakon sijengesan bannami. Holong ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tuhan sangat memperhatikan kita dan mencukupkan segala keperluan kita, serta memelihara hidup kita. Seberat apa pun permasalahan dan pergumulan kita, mari kita sandarkan segalanya hanya pada Yesus Tuhan. Karena kita tahu bahwa Tuhan sanggup memulihkan hidup kita. Mari kita nyanyikan, Dia Sanggup. Kasih-Nya tak pernah berubah. Yesus Tuhan, mulialah nama-Nya. Yesus Allahku, besar kasih-Nya, dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Allah begitu baik. Nyatakanlah segalanya pergumulan kita kepada Tuhan. Karena Dia sanggup memulihkan segala penderitaan kita. Kita nyanyikan pujian ini sekali lagi. Yesus Tuhan, mulialah nama-Nya. Yesus Allahku, besar kasih-Nya. Dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kasih-Nya tak pernah berubah. Yesus Tuhan, mulialah nama-Nya. Yesus Allahku, besar kasih-Nya. Dahulu, sekarang, dan sampai selamanya. Kasih-Nya tak pernah berubah. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidup. Dia sanggup. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupmu. Martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian ma ipadas uhurnami hu lobei ni hasangaponmu ale Tuhan, halani mangahap do hanami pangkasomanionmu, panramotionmu, sehingga boi hanami ale Tuhan martumpu, in ma ale Tuhan na mangadongkon marari Silasa Wanita GKPS Padang Bulan. Bapa, bani panorang on, iondoskon hanami hadirionnami hu Bamu. Ase Ham ma ale Tuhan na mamasu-masu hanami haganupan. Bani haganupan ale Tuhan inang na adong i kuriamu, ase Ham ma ale Tuhan na manjagai, na manramoti, na mamasu-masu haganup. Ase gabe inang hinaholongan ni uhurmu hanami haganupan. Ase boi hanami ale Tuhan mangkorjahon horjanami, romban bani harosuh ni uhurmu, janah boi hanami ale Tuhan, gabe siboan damei i tongah-tongah ni keluarganami, sonai ale Tuhan i tongah-tongah ni kuriamu. Tarima kasih Bapa. Bapa, tongkin nari sihol tangaronnami hatamu, ase Ham ale Tuhan na mamasu-masu juap-juapmu. Ase boi ale Tuhan marhidorat hatamu na sihol sitangaronnami, janah boi ale Tuhan hanami lambin marulih bani baga-baga pakon haluahon na humbamu. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan. Bani inang biponami pe Bapa na padaskon hatamu, tambai Ham pasu-pasu na humbamu bani sidea, bani keluargani, ase boi ia Tuhan melayani ibagas malas ni uhur, janah jumpahan pasu-pasu na humbamu. Bapa, bani panorang on, isopotkon hanami dosa panlanggaronnami hu Bamu. Tasap Ham ma ale Tuhan in, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol sibereonmu bannami. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan. Bani panorang on Tuhan, mangkatahon tarima kasih do hanami, na ija ale Tuhan PA Wanita Sektor 6 atap pe Makedonia. Domma mardalan ibagas na jenges ibagas na torsa. In pe Bapa halani pasu-pasu pakon pangkasomanion-Mu do in. Tarima kasih ma Bamu ale Tuhan. Bani panorang on ale Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu secara khusus inang Nyonya Jamurdin Sinaga, na ija ale Tuhan, domma iokname, atap pe domma mulak ia okname, janah domma tarapi ia Tuhan bani ari Sabtu na lewat. On pe Bapa iondoskon hanami inang on hu Bamu. Bere Ham semangat na tarlobih hubani. Ase Tuhan, lambin dokahni roh pulihni hasehatonni. Janah bere Ham ale Tuhan pangarapan na humbamu, ase totap ia Tuhan marondos hu Bamu. Janah boi ia Tuhan mangkatahon tarima kasih pakon puji-pujian hu Bamu. Ondos hu Bamu ale Tuhan age keluargani. Pake Ham sidea Tuhan na laho manghibur inang on, asa lambin semangat Bapa, asa lambin roh Tuhan dear ni angkulani pakon naborit na dong bani angkulani, boi ale Tuhan malua, halani pasu-pasu pakon holong-Mu na masu-masu tambar na pinakeni, pakon sipanganon na pinanganni ale Tuhan. Tarima kasih Bapa, ondos hu Bamu ale Tuhan inang on age keluargani haganupan. Bani panorang on pe Bapa, iondoskon hanami hu Bamu, niomba ni kuria-Mu, na ija ale Tuhan na marlajar sidea i ruma. In pe Bapa, pake Ham sidea Tuhan gabe anak hinaholongan ni uhur-Mu. Age hun ruma sidea marlajar ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ale Tuhan haganup niomba nami. Age guru na mangajari sidea Bapa. Ase torsa haganupan mardalan aha na laho siajarhonon ni sidea. Janah niombah nami Tuhan boi jumpahan, boi dapotan ale Tuhan bani pangajaran ni guru na binere ni sidea. Tarima kasih Bapa, ondos hu Bamu ale Tuhan haganup niombah nami. Age ale Tuhan haganup pengurus ni wanita, kuria sonai homa sektor, mulai humbani sektor 1 das hubani sektor 6. Ase Ham ale Tuhan na mamasu-masu, pake Ham ale Tuhan sidea na laho pelayan-Mu, ase totap sidea melayani Ham Bapa. Tarima kasih Tuhan, age bani orang tua nami na dob lansia, bere Ham semangat na humbamu, age angkulani hurang gogoh Bapa, tapi margogoh ma ale Tuhan haporsayaon ni sidea, mambahen sidea lambin semangat, lambin boi mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Ondos hu Bamu ale Tuhan sidea, age haganupan inang na adong i kuria-Mu, Ham ale Tuhan na mamasu-masu, Ham ale Tuhan na mamake, ase totap ale Tuhan gabe inang hinaholongan ni uhur-Mu hanami haganupan. Tuhan, bani haganupan pangindoan nami, na lang isobutkan nami sada parsada, porsaya do hanami ale Tuhan, pasu-pasuon-Mu do ale Tuhan aha na porlu bannami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, age jemaat-Mu. Tarima kasih Bapa, ondos hu Bamu pangindoan nami, ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, diatei tupa ma tongon Bamu. Amen. Irik patupu hita galanganta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 299, ayat 1 das hubani ayat 3. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, megah uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Ase tonduy-Ni. Ulang be ganggang humbai Tuhan in. Ulang be holang martonggo hu Bani. Ai do gogohta bai horja-Ni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Jolo harani sai jalo tonduy-Ni, ulang be ganggang humbai Tuhan in. Ulang be holang martonggo hu Bani, ai do gogohta bai horja-Ni in. Ulang mabiar, ulang be gobir, laho mataluhon gogo ni setan in. Tenger uhurta hubani Tuhanta, ihasomani do hita tongtong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Tarima kasih use sombah nami hu Bamu Tuhan, na torus manorus mangondoskon pasu-pasu na mardapot-dapot bannami. Janah bani bod ni ari on, sihol hanami mangondoskon humbani pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami Tuhan. Haganupan aha pe na dong bannami, humbamu do asal mula ni haganupan in. Halani ai Bapa, patut do iondoskon hanami on hu lobe-lobemu, bahen haporluan ni horja i tonga-tonga ni kuriamu, tarlobih ma ai Tuhan, laho pabolagkon, laho pabanggalhon horja pangidangion i dunia on. Bapa na i surga, elek-elek nami, lambin tambah-tambahkon Ham hubannami pasu-pasu na mardapot-dapot, sehingga kami juga semakin bermurah hati untuk memberikan yang terbaik hu Bamu Tuhan. Holong ma Ham Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, tarlobih anggo tongkin nari hanami sihol mardomu sirang lewat acara PA Wanita nami on, tapi ija pe hanami marianan i rumah nami bei, dame na manongtong na humbamu ma tongtong, mangkasomani hanami, mangkasomani haganupan keluarga nami ija pe sidea marianan Tuhan. Ase marhite pangkasomanionmu, boi tongtong iahapkon hanami ketenangan, kenyamanan bani na mandalani goluh on, sekalipun ada banyak persoalan yang harus kami hadapi. Namun kami yakin dan percaya, berkat Tuhan, idop ni uhurmu, daoh do banggalan humbani haganupan berbagai-bagai persoalan na idompakkon hanami. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Riap hita mangkatahon tonggonta na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mamasu-masu, mangkasomani hita haganupan. Amen.